Það eru skiptingar. Hér leikli flautumark hjá Valgeri Valgeirssyni sem hann lítur á að gefið Háká. Ég er góða meðbyrinn í klefa. Það var samanskapi alltaf vont að fá svona á kjaftin fyrir hlið eins og FH fekk eftir að það eru nú voru stýrt bara traffíkir í alla leikir og ekki gefið nein færi á sér þannig séð. Og síður hálfleikurinn hafinn. Og Hákaðunga byrja með boltan og neglunum hér upp í hægra hornið. Og þar mikil barátta og Hákað vinnur boltan. Jón Bardal. Örn. Hættir við að framlíkja. Kýs að leika hans tilbaka bara. Barða, já Hákaðungum Ná það að Geta að byrja hennar síðar hálfleik betur þeir gerði í þeim fyrri sem hann gekk allt í mót svona framan af en fá vinnur boltan en við erum lunni tilbaka hann og herði Árna sinni Valgeir, hundeltir Hættir aldrei Gunnar Nílsen Alexander Freyr og keirt inn í hann hann er hann skallar hann gerði Atli Guðnason og seint sakaður að vera mikið fól á fótboltavellinum Alexander Freyr lætur hann heyra þetta bara auka spilna og áfram í leikinn Búið að dæma hér aukaspyrnu Hákaðungur allt annað sáttur í þetta Jón Arnar Bardal dæmdur brotugur Það rétt að sjá nokkra hvað gerist Guðmundur dettur Einhver átökar á milli þeirra Björn Daniel Hjörtloga Valgarsson og Lennon þetta lúmskot hjá Lennon og Hákaðungar í nauðvörð þarna rétt ná að bæja hættinu frá Hörður Árnason lætur hennar bolta renna tilbaka Framhúskarandi trompetleikari ef við misfinnir ekki Hörður Árnason og að vel geti að fá Björn Daniel á volleyinu en beitt á Sigur Hanna Björnsson varamarkur Hákaðunga og hann kontrar hérna langt fram ljómandi tiltrif en eina sem vantar að ykkur Hákaðungur á sveðinu Áskeir Martinsson gerir þetta vel Arthur Ari tilbaka á Ólaf Örn og Hjörtur Logi ósáttur við Gunnar Níls og meðan ekki tala þá öðvilega tekur hann ekki sjensinn og Gunnar baðan afsökunar Hjörtur Logi lengi að samþjaka afsökunarbeðina Föykin sem við Bjarnar Gunnarsson koma altrandi með klakapoka tognaði Bjarni eftir einhverja rétt úr 7 mínútur Áskeir Martinsson með þetta horn og Guðmann skallar eitthvað ekki búið Alexander Freyr Morten Beck skallar þú út úr teiknum þar mætir Alexander Leifur Andri býður venni samkvæmt hér djúft og Sigur Rannar Það einhver að taka bolta nýr Já, Arthur Ari ætlar að gera það eitthvað Gerið það, Birki Valur
Ásgeir Marteinsson á ferðinni til baka á leið fyrirlega og þetta hendi á Martin Beck Marð hætt Öndunum Þessi bolti aftur endamörk 5 mínútur liðnar hér að síðara hálfleik og það svona aðeins meiri kraftur fyrst meiri í hákáningunum Þeir upp af setni heldur að fara lengi vel Sem líkur það fáingar sig ennþá eitthvað aðeins leiknir eftir jöfnunamarkið dramatíska hann undir lok fyrir hálfleiks á Valgeir Ólafur Örn og ekkert dæmt hérna Guðmundur til baka og Gunnar Nilsen Alexander Mættur og Jónatan og búið að dæma aukaspyrnu við litla hrifningu yfir náttúrulega lélegs að Ólafur Kristjánsson ég má hafa skoðun á því Já, ekki reyfin að þessari dómgæslu Já, allir Já, þarri Þessi bolti aftur fyrir endamörk Já, eitt svona Já, köpum ekki alveg Við erum með það Við erum allt upp á tíu Arnarsson að halda líf í þessu og hörður upp í hornið og enn og aftur eru hágáfingar að láta grípa sig í landhelgi Arthur Ari að þessu sinni Það hefur svo bolti ekki að vantar aðeins brott í F-fóðingana hér í Það ekki alveg Háká svona aðeins að taka yfir Fylgja eftir þessu marki og meðan að F-fó örlítið að gefa eftir Það háká sem að stýrir frekaferðinni Sandi Freyr og Arthur leika vel á mítið sín, Ólafur Örn Eyjólfsson og Valgeir, hún lágir svo ná að gefa hann engin nálættunum skiptir ekki máli, hanga ekki að vinna boltan bara hæl tilbaka, F-fóðingu gengur ekkert að hanga á turinn í augnablíkinu Arthur vill fá hann hér leikur á svo tilbaka og Hörð Árnason Hörður, sækir hort fyrir hágáðinga Ná, taflið aðeins að snúast við hér í síðaráleik Þannig að sjá til heimamanna Ásgeir með spyrtuna sem fyrr Og Guðmundi Og öruggar hendur
Og þetta er lípulega spilað hjá FH-ingum Jónatan Ingi Skeiðarinn á teginn á mætir Börkurinn á rustabílnum og mokar í sér burtu menn Sigurður Rannar og Lennon og setti hverju markið Áskei Alexander skattar þetta í burtu Þetta menn, þetta stuttur bolti Ná, einkasti háká einka Börkur missir á honum og Lennon en slæsar hann hans í rauslega Baldur, skallar það Guðan Nílsen enda með henni rólaugtum Guðmundur Kristjánsson Lítið stemning í kórtum í augnablikinu innan sem utan vallar Þetta auka spyrna á Björn Daniel Ná, kerði hann inn í Ólafur Neigálsson Lennon Hægri Þetta of erfitt Hjá FH-ingum Jónatan Ingi beið en HK-ingar Ekki reynu vandræðum með að ráðu þetta Malin, kemur þessu fram, veit í lappinir á Morten Beck Þeir hafa eitthvað einhvern smá pláss til að vinna með Beck, rennir hún til hægri Á Jónatan Inga, hann hinn að kenna herði árna sinni Jónatan lítur upp og reynir að flengja hún fyrir Veit ákvæðingu aftur fyrir Önur Hortbyrna sem að fimmleika félagi fær hér
Áskip Börkur fengi hann hann á óþægilegan stað hann vont eða venst Þetta frábær hornspinna og dauða færi hjá Morten Beck hvernig náði hann ekki að stýra þessu bolta í netið svo Markurinn síður hrannar ósáttur þannig að sé ekki að vera að halda sér hálsmetra færi og hann nær ekki að setja pönnun alveg í boltan þarna átti Morten Beck að skora Birgir, vel gertur á miðjun á Arnþór Ólafur Örn lyftur hann svo í horni, vel spilað á hágáðingum Valgeir, komin inn á teginn og reyndir Arnþór Ara sem að lætur vaða en af F-hóingi og aftur fyrir Þetta var lípurlega að spila á hágáð og líklega bara þeirri best þeirra best í samleikskaflega sem hann verið Sjáum við Baldur dettur frá Arnþór Ara en að koma sér til baka og verða fyrir skotinu og sendi ekki fyrir og wow, Guðan Nilsen missir að þessu þarna var hætta á ferðum og einhvern veginn þessi bolti ennþá inni en hann lítur að vera að flagga hér aukaspyrnu og Morten Beck kerði yfir Valgeir litla stendur upp fyrir sjálfum sér svo venjulega þó stuttur sé í annan endan Þetta bara aukaspilna hans lengi að flagga samt hér og sveiflarum inn að þetta rétt yfir markið Birgir Valur sýtis mér með þennan skalla Arna skalla og heldur betur hurnar í hælum og Birgir Valur Jónssyni frábær bolti á Áskeri og það Birgir sem skallar rétt yfir netið það skiptingar hér Daniel Hafsteinsson fyrir Káamaður að mæta á vettvang Þjóðólfur sér vatnið og háka á meðan Á, Atli Guðnason Svo fer að velli fyrir Daniel Hafsteinsson Fyrsta skipting F-háinga Daniel Láni frá Helsingborg Slóði gegn með Káa, komst í atvinnumennsku og komin heim Til F-há hefur verið að glíma þessi meiðsli Var ekki tilbúin í 90 minna leik En Daniel fær hér Tæki verður að láta ljósið skína ekki veitir af, hann þarf eitthvað aðeins að hressa upp á leik F-hóinga hefur hann ekki verið upp á marga lóðnir hér í síður hálfleik Guðmundur, 25 mínútur eftir af venjulega leiktíma hér í kórnum í Kópavogi
Það sem að veðrið alltaf gott. Lennon kemst inn á baku. Lennon með hörku skot en Sigur Hrannar gerir vel í að verja þetta. Staðið sig vel líka til Sigurur eftir að hafa komið óvænt að bekknum. Þetta virkilega vel gert hjá Stephen Lennon og sömuleiðis hjá Sigur Hrannari. Skallinn á Baldri Sigur sinni hittar hann ekki vel beint í grasið og svo upp Sigur Hrannar villar að fljótur að koma honum í leik en þeir eru ekki eins og viljugir fólar hérna fram völlin leikmenn HK ekki að þessu sinni í minnsta Leifur flengir honum yfir til hægri Og það Birki Valur. Og framlíkir á Valgeir. Lennon með pressur á Valgeir. Vel gert hjá Lennon. Og fimmleika félag á boltan. En Lenny liggur eftir. Smá hnjask. Það lítur nú ekki út fyrir að vera. Nei, það eru ekki aðstoð. Býttu við Arnþór Ari og lætur vaða en Gunnar Nilsen örgur ágætis færi henni á HK það svolítið kraft Áski Martins og sparka svo hérna bara viljandi niður það nú bara gult spjald á Áskir og færa spjaldið já, fyrsta spjaldið það var Áskir Martinsson á rétt að spjalda fyrir þetta aftur færið og Arthur Ara þessi bolti ekki nægilega góður auðvelt fyrir Sigur Hrannar og aðra hákvæðinga að glíma við þetta sendingin fyrir aftur að Lennon að finna plásan á bakvið og er heldur ekki að láta að grípa sig í landhelgir að tíma setja sér lauf sín vel Stífi Lennon en þetta var ekki nægilega gott að þessu sinni Stífi Lennon á allt hættulegur en líta á honum í öskama stund að þá getur hann verið fljótur að refsa tilbaka Guðmann
Björn Daniel ekki ja, beittur í síðurhálfleik og var í þeim fyrri þar sem hann gekk nokkuð vel á löngu köflum að stýra umferðinu og búa eitthvað til en lítið farið fyrir Birni Daniel hér í síðurhálfleik eins var þetta flestum félögum hans Baldur og Hörður Ingi og nú flaggar Benderinn fyrir brot hér á Herðinga og þetta Hörður Ingi og ekki betur séð hann að í fyrstu sín Áskeir Börgur bara tæki boltan Það að kvarta yfir þessu dómi Hér tækifæri fyrir að fá einhver Hörður Ingi meðan fyrir og Björn Daniel og Darradans og þetta fer Neini, þetta fór virtist fara af Birni Daniel allan daginn Sér aðstóð dómar þetta ekki Sparka beint í Björn Daniel og hann kemur slingurinn á hnéð. Já, nokkrir. Og kemur hornspyrnan og svakalega spyrnur. Alexander Freyr Sindrason sem sannarlega verið byrjun enginn hér í loftinu í þessu leikur að háka á. Ég etið marga skallaboltana. En allt orðið vitlaust eru að skora þessu sjá við erum Morten Beck en Alexander á undan tekur aðeins og rás en ekki að tengja vel við varamanni Daniel Hafsteinsson sem hann var alltaf sé blöðruna síðan að koma inn á og Birgir Valur á, gæða lítið hér síðustu mínútur á báðum liðum þetta freytar sig aðeins að segja til sín þetta hann lítið sem engin leikæfing hjá liðunum eftir já, langt bann frá æfingum og keppni Svona virðist aðeins vera að skína í gegn hér síðustu mínútur er að fara líða á leikinn. Og Alexander, en Guðmundur Kristjánsson tekur þetta eins og svo marga aðra bolta. Áskeir Börgur missir að frá sér. Ólafur Örn, en vel gert hjá Daniel Hafsteinsson í vinnur hennar bolta. Fljótur að koma honum í lappirnar á Jónatanni. Og Börgur og Óli vinna tilbaka. Valgeir Valgeirsson, keyri þarna inn í Ólaf Þetta var áhugavert, hann virðist þeirra róa eða byggja stafsvíkundar Óli Það fauk í hann, hann skapmaður, Valgeir hann nú bara elta boltan og grípa þarna við línuna, þetta var skemmtilegt Sjáu þetta, Valgeir reyna og reyna, Ólaf alveg von í honum Tekur boltan, Valgeir getur ekki stoppað sig og sjáu, Ólafur, mjakar honum létt frá. Á, prófessorinn kallar ekki allt ömmu sína. Fútt í þessu. Aukaspyrna hér sem að fimmleikafélagið á, Daniel Hafsteinsson, hann norðan. Þetta ekki góðu skalli. Ágætu skalli en þetta staklega beint
Nokkuð langt fram hjá markinu. Sigur Rannar, hvað hann að gera? Það nú sér vassopa þegar hann ára að sparka. Þetta leipir nú illu bóði í mannskapin. Það að góða spyrir hitti í menn hér. Stunda fjörlugur eftir, ennþá 1-1, Stephen Lennon 19. mínútu. Og Valgeir Valgeirsson hér, hér í síðara hálfleik. Nei, uppbóta tíma fyrir hálfleiks, fyrir gjöðu. Áski Börkur, hendi, en dæmir hann ekki hendi á F-væðingana. Þetta áhugavert. Ekki mikið og ekki verið sérstaklega hliðhóllur heimamönnum dómarinn Hvað þetta hér? Þetta bara pjúra hendi Hann frábælega staðsett Ákvæðingar ósáttir í markið sem fengi á sig og svo virtist hann ekki alltaf dæma hendi í jöfnmarkinu sem var líka pjúra hendi Hér komaði fyrir Jónatan ekki nægan tíma til að láta vaða á þetta Fer bara rétt fram hjá markinu Morten Beck og seinna mæta á fjær Skall hurnar í hælum Sjáum við það Það verið að skipta eða hvað skipta við staðfestu það hér innan skams hvaða skipting það var Baldur Sigurðsson var að fara út og Þórir Jóhann Helgason inn fyrir FH Lennon finna Daniel en hvað Fá við Sigur Markið á loka kaflanum. Ætla liðin að skipta með sér stígunum. Jónatan á fjær Sigurður. Svífur hér út úr markinu, gerir þetta vel. Sigur Hrannar Björnsson. Og hvað að þannig að dæma núna? Guðmundur og Bardalinn í barningi þarna. Það það að varamaðurinn Þórir Jóhann Helgason. Og búið að dæma fyrir væntanlega brot á Þóri og gult spjald á Arþór Ara. Það fannst Arþór Ara vera fyrir litlar sakir. Pressu en sendingin ágætt einhver síður Jó, hér Morten Beck Andersen og gera vel brjóta ekki Birki Valur kemur þessu burt beitt í lappinu á Guðmundi Kristjánssyni Góðar
Já, ekki var þetta góð snerting hjá Hirtir Loga. Valgeir tekur honum boltan og það sé hann aukaspyrnu. 10 mínútur eftir af venjulegum leiktíma. Börkur en þó að reyna að pressa svolítið á hann núna og það að skila þessum bolta fer út af Þetta Bjarki aðal þjálfar í dag með yfir mann mikil flokka Ómar Inga Guðmundsson sér til hals og traust sendi gut hérna Valgeir kominn skeiðir hann og teygir hérna gegn Hirti Loga Valgeir svo getur Valgeir gert hann sækir hornspyrnu Hirti Logi stóð vel í lappirnar Ó hann kom engar núna fá ara grúa af hornspyrnu Usla á köflum Martinsson getur þetta sparkað með hægri og vinstri skiptir hann engu máli og þessi vinstri vótaspyrna og stutt og Ólafur þetta innkast Ásgeir Kemur Þórir Hjörtur Logi alveg yfir Jónatan Ingi setur pressuna hér á Hörð Árnason sem að ja dró fram skóna fyrir ekkert allt svo löngu síðan og líklega ekki alveg komin í sitt allra besta form Jón Bardal og sjáðu Bardal hann eltur þetta upp í alla nótt Og Gunnar Nilsen, ekki alltaf sá örgast í löp. Daniel Hafsteinsson og svo kemur Lennon á fullu skeiði á nóg bensín eftir skotin knái. Og Lennon setur hann hér fyrir. En hann gaf ekki að bæja hættur frá Hörður Ingi mættur. En Valgeir ofan í honum, tekur boltan á honum og nú með einhverja hörmulega dýfu tilburð hann að Valgeir. Þetta viljum við ekki sjá. Komin inn á teginn, Jónatan komin í ágæta stöðu náði ekki að gera sér neitt matur úr þessu og Alexander Freyr og Leifur koma þessi burtu harðir í horn að taka hana miðurinnir hjá Háká miklu aftar segir Egill við Hörðinga Daniel og kemur þessu fyrir og sigur hamar í vandræðu og Stífur Landon að skora þetta skelfileg mistök hjá Sigurði Hrannari í markinu og Lennon refsar fyrir FO þetta blóðugt Háká kastaði frá sér góðu stöðu og þó nokkuð mörgu leikjum á heimavelli á síðustu leiktíð og þeir virðast að endurtaka leikinn hér
Sjáum hvað Daniel lengi að bregðast við, kemur hann þó fyrir. Og Sigurður Hrannar bara með smjör á hönskunum. Rándýr mistök hjá varamarkmanninum. Því miður fyrir hann búin að standa sig vel. Ég get að sjá að sé nokkuð hægt að setja út á þetta. Bara skelfileg mistök hjá Sigurði greiðin í markinu. Sprelli mark er hjá fimmleikafélaginu sem komið yfir. Það var að loka skiptingin. Já, Háká, Valgeir Valgeirsson farin af velli hér fyrir Birni Snæ Ingason. Finni bolti, mætur í stuði. Komaðu þetta frá Valsbunum á síðustu leiktíð þar sem hann fekk fá tækifæri. Lennon, tveggja marka maður í dag. Hann mikil gammur í teiknum. Og Birgir, hann ekkert á þetta. Hann áfram með smjöri drengir. Morten Beck Andersen og Alexander Freyr og ekki dáta Stífi Lennon hér á auður sjó, Stífi Lennon þrennan að koma hér lélega fyrsta snerting, setur að fyrir og þetta sjálfsmark já, já, grátleg það Leifur fyrirliði sem verður fyrir því Ólani að setja boltan í eigi mark og FH að landa þremur stígum þarna opnaði start HK var að tefla djart og Leifur gríðarlega óöpiðin að fá boltan í sig og inn. Stífi Lennon á svona hálft mark. Allt í vaskin hjá HK hér á síðustu mínútunum. Markvara mistök og mark og svo sjálfsmark. Og hér Jónatan Inga Lennon. Fyrsta snertingin ekki góð. Leifur eltir og þetta ríkalega óöfni. Ágáð sem hún svona heilti við sterkar aðlinn í seinni en FH alvöru lið með leikmenn sem að kanna refsa og það eru FH engar heldur betur ekki Daniel Ólfur við vorum nú út í vanginn hann kemur Birni Snær á harðarspretti eftir Guðmanni sem að spila þetta bara örugt skipting á F-fóringum það Baldur Logi Guðlaugsson sonur Guðlaugs Baldurssonar sem nú einn aðstoða þjálfurum F-fá Jónatan Ingi að fara velli Sveinn Saga að fara styrstu leið. Og Baldur Logi Guðlaugsson mættur í slaginn. Stór efnilegu leikmaður fættur árið 2002. Mikið efni í fyrðinum. Sátrengur. Ágáðingar alltaf geta gefast upp hér fyrir ný fulla hnefana, Daniel skattar hann frá Birnir tekur hann niður Áspennaði hér Áskeri Martinsinni mark hér og við fáum
Svona fjörið í lokin, Guðmundur Kristjánsson stangar í bú. Og þetta yfir allan pakkan. Og Ásgeir aftur fyrir. Daniel nær að skalla frá. Hann kom að sitja svolítið pressa á þá. Og smá átök harta. Ólafur keyrir síðan Daniel niður og réttilega dæmdu brotlegur. Þessu uppbótartíminn eftir, við höfum ekki engin staðfestar uppbótartíma eins og komið Leifur Börkurinn með hann út á Hörð Árnason Þessi bolti endar hér í löpum Birki Vali og Birkir og býtum við skaður í gangi hjá F-Bóðunum og það Ásgeir Martinsson sem að skora og leipa líf í þetta fýlingu klaufaskapur var þetta Það við erum að fá dramatík Fimmar komin í kórin Ákáður ekki liðið sem að gefst upp Þetta var ríkalega slísaleg Já, F-Fóingunum Það var þetta eiginlega Sjáum þetta hér, Birgir Og Guðmundur að skýla boltarum og Gunnar Nílsen bara missir af honum Og raunar reyndar engu að Ásgeir hitt ekki markið en inn fór hann Jæja, líf og fjör Þetta ekki alveg, ekki dauðir enn Hákáðingar Við veitum ekki hver uppbóta tífin en gerir ráfæri hans ég 3-4 mínútur ekki verið mikið meiri ekki verið neitt þannig sé mikið stopp þannig að hákáðingar hafa ekki langan tíma til þess að reyna að redda stigi hér Ásgeir vinnur hér boltan og síðan brot hjá Birni Daniel fyrir gulu spjaldi vel þessi virði að taka þessu gult fyrir þetta fyrsta gula spjaldi á FO í dag nú voru hákvæðingar að fara að spóla upp og það bara með alla mannskapin og svo langur bolti hér Þórir, ekkert dæmt og neyni skoti já Jóni Arnari Bardal hérna væri þetta meiri pressu og við það flautar eigin Arnar Sigurþórsson þennan leik af F-Fóingar sleppa með skrekkin hér í kórnum og taka virkilega flott þrjú stig af Háká bænda upp fyrir 2-0 tapið hér á þessu velli á síðustu leiktið líf og fjör í þessu leik meiðsli mörk Klaufamörk og já, alls konar fjör en það eru F-Fóingar sem að standa uppi með punktana þrjá þið sjáum fyrsta markið að Lennon togar hann í Alexander og skorar það mark fekk að standa á 19. mínútu Valgeir Valgeirsson jafnaði uppbótartíma fyrri hálfleiks með þessu smekklega marki þá kom ykkur að byrjuðu síðra hálfleiki betur en hann var þessi mistök hjá Sigurði Hrannari sem að komu F á yfir á 805. Mínútu og örskömmu síðar opnast allt hjá hákvæðingum með Lennon í gegn þar að gefa fyrir og leifur Andri Leifsson fyrirliðis og óöpinn færa hann í sig og síðan Birkir með sendinguna hér og hafa komið að Gunnar Nílsen að gera mistök þetta alveg ríkalega klaufalegt Guðmundur Kristjánsson og Gunnar í tómu tjóni þannig á Ásgeir Martin refsaði með því að setja boltan í neti en nær kom Háká Ingar ekki